Sirtou nou pa bliye, sete le gagnan de Soferavane, li rakont nou so lavantir Soferavane, e zordi, ki so feeling, ki regar li poze lor sa leritaz mizikal ki li pe amene pou li, so lafami, ek so bann zanfan la. Mo panse, mwa, li parey kouma enn final, enn lekip pe gagn enn koup, enn lekip foutbol la pe gagn enn koup, pa kone enn koup d'Erop ou enn koup, pe inport, enn koup. E parski nou ti enn lekip, nou ti enn lekip kot nou tou, nou ti fer bann ti repetision, repetision, de zour avan, de zour apre, nou ale bann repetision, aprann, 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 mem pou pa fer erer. E anmemtan, le prinsipal, sete mwa, le lead vocal, kouma dir, mo bizin tir mo lavwa pou dimoun konpran ki mo pe dir, parski mo frer, so bann text bien zoli, kan mo get so bann text, ena boukou, boukou parol, ou bizin kapte, kapte. E ziska ler mo ankor so bann text, me gran souvenir, se kan nou pe, mwa, kan mo pe rant dan loz, mo get sa efervesans ki ena ant bann artis mem. Nou ti a nef ou 10, mo krwar, finalis. Lerla lot pe dir, "E, sa-la pou gagne, e, twa, to," sakenn pe dir so kamarad, "E, to pou gagne, to sega bon, to sega zoli, to pou gagne." Kouma dir, personn pa pe dir li ki pe gagne, me sakenn pe dir so kamarad, "E, to sega bon, e." Kouma dir, nou pa pe fer sa, kouma dir, enn, kouma nou dir sa? Sakenn pe met challenge dan so kamarad, non, se zis ki nou tou, sa lepok la, sa lepok la, bann artis. E kouma ou ti pe dir, imazine, feu José Piron, e mo imazinn bann lezot artis ki ti partisipe, e li anons Renel Trapi, mo ti kapav tom san konesans. Enn gran bravo pou nou Soferavane, Renel Trapi! Ale pli for! Renel Trapi gagn 75 000 roupi! Atansion, atansion! Enn gran felisitasion a nou 11 kandida osi. Bravo, bravo! Kone, kan lafami inn donn ou enn leritaz, swa ou konn gard leritaz la. Lerla, mo pou partaz sa ek mo zanfan. Mo zanfan, li pou partaz sa avek so zanfan. E la, kouma nou pe koz leritaz, nou pe koz mo feeling. Mo feeling, mwa, se ki mo fier det seki mo ete zordi, san pour otan mo kapav zame, dan mo lavi de karyer mizikal, mo'nn et kritike oubien par lezot artis, kouma dir, e dir, "E, Renel sesi, Renel sela," oubien mwa, mo al dir sa pou enn lezot artis. Seki mo'nn aprann, mwa, se le respe de tout un chacun. Sa, mo feeling pou mwa, parski tou artis ki mo zwenn, ke se swa gran, ke se swa bann ki pe leve aster la, e bann ansien, bann ansien ki mo, setadir sapo sa, parski lontan kan nou kalkil lamizik, mem lotel lamizik, ravann ti bat lor disab avek enn gran dife, dami avek ravann la. Aster ena ravann sintetik, ou pa bizin sofe. Mo rapel mem mo premie sega, kan mo ti al, premie konkour, kan mo ti al MBC, nou ti sof ravann avek bann fog, bann fog, parski pa ti kapav alim dife. Lerla, ou sofe, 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 ou pran ou ravann lapo, ou vinn partisipe, pa ti ena ravann sintetik alepok. Me kan ou mazinn, nou mazinn depi lepok bann gran ki'nn koumans, ki'nn fer lamizik. Mwa, kan mo koz lamizik, mo koz mo sega, sega ansestral, nou sega morisienn, ki'nn zwe, koumans zwe dan lotel otour enn dife, li pa ti fasil pou zot kas zot lavwa, pou zot fer touris, piblik konn sa, dimoun al, bann touris aletranze konn sa. Lerla nou vinn ziska kot nou'nn arive, e sega inn vinn dan salon. Sega pe zwe partou dan maryaz.